tini busung tongi tongko kairam parao takho biromani tripura noi ni mangkethai nai tui karina ni misono belai tongthok janai kok datino sung hapang sini kok no khanaka nei hinima no yang ne rong nu nai nei di hapang sini kok no khanaka nei ang wan chugu chini korbu press club khumrung press club no khobui kairam para RPC colony ni borok kwaifang si kanto kami ni lukurok ni chuba chubai se obo phiaba ongo tumungno orni chubaya ni chini khorang no chung hapang no chung khari man lak loge loge chung khanaka orni political leader of haino chung opti hai klai man kritik klai mani bagai political leader paithago jotoni chubasu sung saimano obo saratha jangkai u samuna sar bagai local support media ni support tei oran political leader support bas kaisa kirimu tongo obo khati hai khangibo hapa haina de sekang thro umani hairo khode ngangno hai kisa simin de wakhagi thangno obo simin chini tabo oro naisigi tong thai kalayo tek abon loge kaisa kok mung kasar mung buskani jorao bo jung je saphano langthung chini dofani bagai chini hodani bagai tumuno serjaya chini tipra sarok tongi tong khangke chung bas chini chung opte hai bor no chung nai tui kari lai media simini abone responsibility lukuroni bo responsibility tongo aboni bagai no chung jotono buskani jorao opte hai samurong no tangui